नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, आजच्या या व्हिडिओमध्ये आपले स्वागत आहे। आजच्या या व्हिडिओमध्ये आपण बघणार आहोत इयत्ता 8वी इंग्लिश 3.3 ट्रूथचा इंग्लिश वर्कशॉप। पण त्याआधी जर विद्यार्थी मित्रांनो तुम्ही या चॅनलवरती नवीन असाल तर चॅनलला नक्की सबस्क्राइब करा, म्हणजे नवीन आलेल्या व्हिडिओच्या नोटिफिकेशन तुम्हाला मिळत राहतील। तर चला विद्यार्थी मित्रांनो सुरुवात करूया। आधी आपण मार्जिनल क्वेश्चन बघूया, नंतर स्वाध्याय सुरू करूया। ठीक आहे, हे दोन मार्जिनल क्वेश्चन आपल्याला दिलेले आहेत। फर्स्ट, व्हेअर डू पेनफुल वर्ड्स लिव्ह देअर स्कार्स, म्हणजे जे दुःखदायी शब्द असतात ते त्यांचा ओरखडे कुठे सोडून जातात। आन्सर, पेनफुल वर्ड्स लिव्ह देअर स्कार्स ऑन माइंड अँड हार्ट। सेकंड, व्हॉट आर वर्ड्स कंपेअर्ड टू इन द फर्स्ट टू स्टांजा, म्हणजे पहिल्या दोन स्टांजांमध्ये कोणत्या शब्दांची तुलना केली आहे। आन्सर, वर्ड आर कंपेअर्ड टू घोस्ट अँड स्वॉर्ड्स इन द फर्स्ट टू स्टांजाज। नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर 2, find from the poem 2 lines each that contain the following figure of speech, म्हणजे कवितेतून आपल्याला अशा दोन ओळी शोधायच्या आहेत ज्या ओळींमध्ये खालील दिलेले फिगर ऑफ स्पीच असतील, म्हणजे अलंकार असतील। फर्स्ट आहे अलिटरेशन। तर फर्स्ट लाईन आहे अलिटरेशनची, स्टिक्स अँड स्टोन्स मे ब्रेक माय बोन्स। सेकंड, बॅट्स अँड ब्रिक्स मे ॲक्ट थ्रू बोन्स। नेक्स्ट, B, repetition 1, sticks and stones may break my bones. Second, stones and stick break only skin. Next, question number 3, up A, pick out from the poem the synonyms of, म्हणजे कवितेतून आपल्याला खाली शब्दांचे समानार्थी शब्द लिहायचे। फर्स्ट आहे इंजुरी, ब्रूज। सेकंड, डेलिकेट, टेंडर। 3, ॲक, स्कार्स। 4, embrace, mortify। 5, cured, heal। क्वेश्चन नंबर बी, पिक आउट फ्रॉम द पोयम द अँटोनिम्स ऑफ, म्हणजे कवितेतून आपल्याला खालील शब्दांचे विरुद्धार्थी शब्द शोधायचे। फर्स्ट आहे फॉरगेट, रिमेंबर। सेकंड, फ्लॅट और स्ट्रेट, कर्व। थर्ड आहे मेक, ब्रेक। 4, राइज, fall। 5, outside, inside। क्वेश्चन नंबर 4, आन्सर इन युअर ओन वर्ड्स विथ द हेल्प ऑफ द पोएम, म्हणजे तुमच्या स्वतःच्या शब्दांमध्ये उत्तर लिहायचे कवितेचा वापर करून। राईट देम इन युअर नोटबुक, आणि तुमच्या वहीमध्ये हे लिहायचे। ए, व्हॉट ऑब्जेक्ट्स कॅन कॉज इंजुरी टू युअर बॉडी, म्हणजे कोणत्या गोष्टी तुमच्या शरीराला जखमा करतात। आन्सर, द ऑब्जेक्ट्स दॅट कॅन कॉज इंजुरी टू अवर बॉडी आर स्टिक्स, स्टोन्स, बॅट्स अँड ब्रिक्स। बी, हाऊ डू हार्श अँड बिटर वर्ड हर्ट द पोएट, म्हणजे कशा प्रकारे कठोर आणि कडवट शब्द कवीला दुखी करतात। आन्सर, harsh and bitter words are like slant and carved sword, they deeply hurt the poet's sentiments। Next, C, what can heal faster, body or the mind and heart or emotions, explain your choice, म्हणजे सगळ्यात अगोदर बरं काय होते, शरीरावरचे घाव बरे होतात की मनावरचे आणि हृदयावरचे घाव बरे होतात? तुम्ही तुमच्या स्वतःच्या शब्दामध्ये उत्तर लिहा। तर आन्सर आहे, body can heal from any scar faster than our mind and heart, because when our mind and heart get hurt and disturb us for a long time, it is quite difficult to come out of that trauma। Next, question number D, why are harsh word called ghost, म्हणजे कठोर शब्दांना भूत का म्हटलं आहे? आन्सर, harsh words are called ghost because they hurt our emotion and insult caused by swords disturb our mind for a time। E, what does the poet want to you keep you in mind when you speak, म्हणजे कवी काय म्हणतो, आपल्याला बोलताना आपण नेहमी आपल्या लक्षामध्ये कोणती गोष्ट असायला हवी? Answer, the poet says that harsh language hurts our mind
and heart, which last for a long time. So the poet wants us to keep in mind to use very kind and gentle words when we speak. Question number 5. Find the rhyming scheme of the stanza number 2 and 3. One is done for you. म्हणजे स्टांजा दुसऱ्या आणि तिसऱ्या स्टांजाची आपल्याला रायमिंग स्कीम लिहायची आहे. पहिल्या स्टांजाची आपल्याला दिलेली आहे. स्टांजा 1 आहे ABCB, स्टांजा 2 ABCB आणि स्टांजा 3 ABCB. नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6. Just as words can hurt and leave a scar on the mind and heart, words can also heal a person in distress. Write in your notebook an experience of your own which proves that the kind words relieve distress. म्हणजे आपल्याला स्वतःच्या शब्दामध्ये अशी एक गोष्ट किंवा आपला अनुभव लिहायचा आहे की शब्द आपल्याला दुःखी करतात परंतु त्यासारखेच आपल्याला बरे पण करतात. तर आपल्याला हे लिहायचं. तर आन्सर आहे ॲक्च्युली आय एम व्हेरी गुड इन ड्रॉइंग. I participate in many competitions. I was fail in standard 7. I was totally in stress. My mother is my first guru. She relieves my stress and keeps stress at bay. She told me to keep cool and calm and said, believe in yourself. It is not the last exam of your life. You can give many such examinations if you think positively. She advised me, be confident and don't lose hope. I know your capacity. You can do better in future if you try your best. Only you can change your life. No one can do it for you, so leave your negativity and try again. Whatever comes, face it on your feet. Work hard and you will succeed. These words of my mother gave me inspiration and tried up my level best for the next exam and passed with flying colors. Next, question number 7. Complete the following. The title of the poem, Truth. The poet of the poem, Barry Wade. Theme of the poem, we should not say anything bad to anyone. We should use word carefully. Number of stanzas 3. Rhyming scheme ABCB, figure of speech, alliteration and repetition. Next, the line I like, cuts and bruises now have held its words that I remember. Next, question number 8. Summarize the poem in short in your own word. म्हणजे कवितेला तुमच्या स्वतःच्या शब्दांमध्ये आपल्याला लिहायचं आहे. तर खाली काही पॉईंट दिले त्या पॉईंटचा आपल्याला यूज करायचा आहे. जसं कन्सिडर दिस पॉईंट टू समराइज द पोएम. फर्स्ट, आयडेंटिफाय हू द स्पीकर इज अँड हू द पोएम इज ॲड्रेस्ड टू. Identify the main points in every stanza. Express them in short, simple sentences in your own words. Explain implied meaning. Retain the order of points. Write down the points, making short paragraph for each stanza. Conclude the summary with the overall theme and meaning of the poem. Answer आहे the speaker of the poem Truth is Barry Wade. The summary of the poem is addressing this poem to the readers. The poet says that sticks and stones may hurt, break our bones and skin, but the harsh word that we use trouble a lot. The poet compares word with slant and curved swords which pierce us deeply. The things I like bats and bricks may hurt us physically, but the harsh word that we use, our physical injury can be healed easily, but the scars due to hard words on our mind and heart are very delicate and remains forever. So we should use word carefully while speaking. तर विद्यार्थी मित्रांनो, इथं आपला 3.3चा इंग्लिश वर्कशॉप समाप्त झालेला आहे. तर भेटूया विद्यार्थी मित्रांनो पुढच्या व्हिडिओमध्ये. तोपर्यंत टेक केअर. बाय बाय.